Unsa imong gibati karon? Ay, kalipay. Nakagungol, aw. Gano ka goal man? Wa naman itong-tong. Hello guys, data karon sa Don Memes. Makita nato ang mga tao nga nag-alindasay, dahil nagmaoy, dahil wa kasabot sila gibati. Unsa may imong gibati karon? Ikaw unsa imong gibati karon? Malipayon! Ikaw unsa imong gibati karon? Happy ha? Ngaw nga sakit. Happy ka? Ikaw. Lami kayo nya dahon puray mga babae karon. Tara. Unsa imong gibati karon? Idol, ngaw kayo. Ikaw. Idol. Unsa imong gibati karon? Lipayon. Unsa imong gibati karon? Nalipay! Nalipay ka? Oh, yes. Nalingaw ka? Oh. Ikaw, nalingaw ka? Nalingaw na ako. Nakabagid ka karon wa? Oh, naidagan? Ikaw nakabagid ka? Diyos! Wow! Naitap ako! Unsa imong gibati karon? Lipay kayo! Lami karon? Lami kayo! Okay. Nakasuway na ba kag binagiray? Usahay! Okay na ba ang binagiray? Ambot! Kumusta man ang binagiray karon? Okay kayo! Lami ra? Lami kayo eh! Kumusta ang binagiray karon? Okay kayo, mautgan, masatahanin ka ba? Batiyaw eh! Nakabagid ka wa? Nakabagi doy ang dili. Ana sige bagid na. Dili ta vakansi. Unsa imong gibati karon? Anak. Lingaw ka ba? Lingaw kayo. Unsa imong gibati karon? Ay, kalipay. Nakagungol, aw. Gano ka goal man? Wa naman itong-tong. Kumusta man imong gabi karon? Mura, medyo okay kamay. Okay na. Nakabagid ka ba wa? Mura ko agad kay baga pa kami ni Sawgod sa. Bago ba? Og naay mo bagid mo bagid ka? Siyempre pagkairan gid na. Kumusta man imong gabi karon? Oy, malipayon kaayo. Mabagiran din permit. Nabagiran ka? Ooy. Lami ba? O, lami kaayo dako pa jud. Mga pila ka inches? Mga 7. Unsa may ganahan nimo nga melon? Dako or gamay? Dako! Ano ganahan ng dako? May nasupsupon! Unsa ganahan nimo nga boto? Pink or dili? Pink! Ano ganahan ng pink? May nang pink kay dito magduwa-duwag tila.